مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وأوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اربع دانهٔ سبل ختم الرسل، مولای کل جسم، غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا، نگاهش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi, dan masjid, pou akonplir salat al-Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou ibadat, nou lapriyer. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann dwa. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Ki tou bann personn ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa so piare mehboub Janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, donn zot shifa e kamila. Tou bann personn ki dan difikilte, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala retir zot dan sa difikilte. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki'nn kit dunya, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat e akord zot Jannatul Firdaus. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala vreman inn donn nou enn gran lasans pou reyni dan masjid pou akonplir salatul Jum'a. Li'nn donn nou enn lasans, nou vivan, e Allah subhanahu wa ta'ala li'nn donn nou tawfik pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala an jamaat. Parski parfwa, zour ki pe pase, semenn ki pe pase, mwa ki pe pase, nou kapav ansam, me lasemenn prosenn nou kapav nepli la. Konbien parmi nou lasemenn dernie ti avek nou, me azordi, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini donn zot zot lamor e zot pa parmi nou azordi. Alor, mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir ki letan to pe akonplir salat, akonplir salat koumsi samem dernie ibadat ki to pe fer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer, ena plizier bann rezon ki vini apropo sa. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan to pe akonplir salat, to pe akonplir lapriyer, fer koumsi samem to dernie lapriyer ki to pe fer, parski letan to pou kone sa to dernie lapriyer ki to pou fer, alor to konsantrasion pou zis dan salat. Alor, enn parmi bann rezon ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e deziem, letan nou kone ki samem dernie salat, samem dernie lapriyer ki nou pou fer, alor nou pou fer sa lapriyer la bien, nou pa pou prese, nou pa pou kokin dan salat. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa pou amenn perfeksion dan zot ibadat e dan zot nama e amal, zot pou gagn plizier bann rekonpans. Letan nou etidie lemond, nou etidie nou pei, nou etidie lavi ki kouma pe tourne azordi, nou pou trouve ki lemond pe al dan enn direksion kot nou pe tann viol, nou pe tann vol, nou pe tann lamor, nou pe tann tou bann kalite problem. Petet zame nou pa'nn finn antann sa bann problem la oparavan, me azordi nou pe viv li. Alor, alhamdulillah, mousalman ena so gran fortinn avek li. Mousalman ena enn gran fortinn avek li an form Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. Pena okenn informasion ki fos ladan, parski sa se kalamullah. Si bann imin ti invant Qur'an, nou ti kapav dir kelkepar, li pa ti pou match, oubien kelkepar, li pa ti pou dan mem nivo, oubien kelkepar ti kapav pou ena bann erer. Me Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, se kalamullah. Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, se kalamullah. E kalamullah, o koumansman mem, finn dir nou, "Zalika al-kitabu la rayba fi." Sa liv la, enn liv ki pena dout e pena erer ladan. Me par kont, Allah subhanahu wa ta'ala inn prevenir nou bann kiksoz ki bon e bann kiksoz ki pa bon, e letan nou pou fer bann kiksoz ki bon, ki so rekonpans, e letan nou pou fer bann kiksoz ki pa bon, ki bann malediksion, ki bann pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala pou akord nou. Parey kouma lasemenn dernier, nou ti aprann dan soura Al-Hadid, 57em soura dan Qur'an, an term revelasion, se 94 soura ki finn desann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan nou pe dir an term revelasion, 94em soura ki finn desann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, vedir sa se bann dernie, dernie soura kot Allah subhanahu wa ta'ala pe konplet sa din la e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou gagn so wafat. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alam yaknil lazina amanu," eski ler pa'nn finn vini pou bann krwayan, ki pou fer? "Yakhsha'a qulubuhum li zikrillah." Eski ler pa'nn finn vini pou zot leker kourbe devan rapel Allah subhanahu wa ta'ala? "Wa ma nazala minal haqq," e pou sa verite ki finn desann la, e bann la pou vinn parey kouma bann dimoun ki ti gagn liv avan. Alor, letan finn prolonze lor bann la, alor zot leker finn vinn dir, e parmi bann la mem finn gagn plizier, boukou bann dezobeisan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe met nou an gard. Allah subhanahu wa ta'ala ti kone ki pou ariv enn ler kot mousalman li pou deles Koran. Li pou deles bann konsey ki Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, e finalman nou pou tom dan enn presipis. Sa se 57em soura ki finn desann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. 94em soura, me an lord de Koran, se 57em soura ki finn desann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, letan nou etidie Koran, nou pou trouv dan soura Al-Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "Yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila." Parfwa, letan enn dimoun li dan traka, parfwa, letan enn personn li dan problem, li mord so ledwa. Li mord so ledwa oubien li mord so zong, li fer enn zes, parski li dan traka. Me Allah subhanahu wa ta'ala koz sa dan Koranil Majid wal Furqanil Hamid. Allah subhanahu wa ta'ala dir sa zour la, vedir pe koz le zour de Yawmul Qiyama. Linzis, bann personn ki ti linzis, ki zot pou fer? Zot pou mord zot lame, zot pou dir, "Helas, maler, ninport kouma, si mo ti pou pran semin de Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, azordi mo ti pou dan bien. Azordi mo ti pou et proteze. Me maler, mo finn pran enn semin ki tordi, e Seytan zis vinn anbet mwa e li finn deles mwa omilie semin." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign, li dir, "Ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila." Maler a twa, ninport kouma, si mo pa ti pou pran intel kom kamarad, vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe indik nou bann kamarad ki nou frekante dan sa mond la, ki bann kamarad ki to frekante, parski zour de Yawmul Qiyama to pou lev ansam avek li. Si to frekant enn group mousalman ki amenn twa ver Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alor zour de Yawmul Qiyama, to pou et benefisie de sa. Me si samem, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir, si samem to'nn finn swazir bann move, move kamarad, alor zour de Yawmul Qiyama, bann la osi pou lev ansam avek twa. E dir, sandout, nou pou dir ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn finn egar mwa de sa rapel ki to ti vinn kot mwa la. Vedir, letan nou ti pe ekout mesaz Islam, Seytan ti pe fer waswasa, ti pe tant nou pou nou egare avek sa. E li'nn finn deles mwa san ki li donn mwa ed. Vedir, Seytan li'nn anbet li, li'nn tant li, Seytan li'nn les li omilie semin e li'nn kit li, li'nn ale. Remarke, letan Seytan li tant enn personn. Par exanp, enn Seytan, li tant enn personn pou kokin. Li pa pou res avek li depi alafin ki li fini kokin. Zis li tant li, li ale li. Aster sa personn la ki gagn tou bann problem. Dan tou bann kiksoz, letan nou remarke ki Shaitan zis tante epi li ale li. Me insan ki ramas boukou bann problem. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. E le mesaze Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "O mo Segner, o mo Rab, mo pep finn pran sa Koran la pou enn soz a abandone." Vedir mo pep, ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pou pran sa Koran la koumsi enn soz ki finn abandone. Li pa pe pran kont sa. Me dan sa Koran la mem, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou boukou bann konsey pou ki nou kapav sape kont dife de lanfer. Mintnan, letan nou retourn dan soura Al-Hadid, 57em soura dan Koran, verse 20, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala inn servi enn lot term, "اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب." Li dir kone, reflesi, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou kone ki sa lavi dan sa mond la, li selman enn zwe sa. "ولهو وزينة." Sa lavi la, se enn lavi amizman, enn lavi anbelisman sa. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وتفاخر بينكم." E sa lavi la, ena boukou orgey ladan, enn lavi ki tante sa. Letan nou rant dan tafsir sa verse la, nou pou trouve ki lavi lor dounia, Allah subhanahu wa ta'ala inn koz kat kiksoz. Lavi, nou lavi dan sa mond la, Allah subhanahu wa ta'ala inn koz kat kiksoz. Inn finn koz laib. Vedir sa mond la, pou bann insan li koumsi enn zwe. Allah subhanahu wa ta'ala inn dir lahw, ki sa lavi pou sa imin la, pou sa personn la, li enn pastan e alafin li pena nanye a gagne avek sa. Wa zina, e sa lavi la, li enn anbelisman sa. Wa tafakhurun baynakum, zis zot pou fer konpetision ant zot. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou so lexanp mem dan sa verse la, li dir, "Kamathali ghaythin", so lexanp li parey kouma "a'jabal kuffara nabatuhu thumma yahbitu fatarahu musfarra." Li dir ki so lexanp li kouma dir enn fey, letan li sorti dan so nabat, dan so zerm, li ver. Me pas inpe tan, li koumans vinn zonn. Pas inpe tan, fey la, li koumans sek, li pouri, li revinn later. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, sa pe koz avek, li pe donn enn lexanp, enn fey. Me letan nou reflesi li apropo nou lavi, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, nou vinn dan lavi, nou vinn dan sa mond la, nou lavi li enn zwe, nou lavi li enn lavi de tantasion, li enn lavi ki ou pas letan, me an retour ou pa pou gagn nanye dan sa mond la. Li enn lavi de anbelisman, li enn lavi kot nou pou fer konpetision ant nou bann frer mousalman. Alor Allah subhanahu wa ta'ala li dir, me letan tou sa la pou fini, pou ariv ler ou lamor, ki pou arive? Wa fil akhirati azabun shadid. Me pou axirat ena enn pinision sever pou sa. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. E enn pardon de lapar Allah subhanahu wa ta'ala e so plezir, e lavi mond modern isi, li rien exsepte enn zwisans tronpez. Vedir nou lavi dan sa mond la, nou vinn pas koumsi enn tes kot Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou ki sa lavi la, li enn zwe, li enn anbelisman, li enn lavi kot nou pou rod fer konpetision avek nou bann frer mousalman. Kouma lavi li kapav vinn enn zwe pou nou? Kouma nou lavi li pou kapav vinn enn zwe pou nou? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou, li dir letan enn zanfan pran nesans, letan enn zanfan pran nesans, letan li grandi, li pou koumans zwe avek enn zouzou. Me letan li ariv enn sertin moman, li pou deles sa zouzou la, li pa pou rod zwe sa, li pou rod enn lot plezir pou li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li pou rod enn lot kiksoz ki fer li plezir, enn lot kiksoz. Alor, li sot dan enn letap, li al dan enn lot letap. Letan li pou grandi ankor, li pou ariv enn moman kot li pou anvi fer limem paret zoli. Sa osi pou pase boukou dan bann tantasion, pou pas enn lepok apre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li pou koumans fer bann konpetision. Ki konpetision li pou koumans fer? Par exanp, mo'nn aste enn loto, li pou regard mwa, li pou aste de loto li. Vedir zot pou fer konpetision lor dounia, me dan axirat zot pa pe prepar nanye. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, e zot pou ogmant zot dibien, e zot pou ogmant zot klik, zot pou ogmant zot serk. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, zot pou kont banker, li pou grosi, e zot serk, li pou grandi. Vedir, zot pou fer sa konpetision la. E sa, se mantalite insan sa. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ansegn nou enn dwa ki trouv dan Sunan Abi Daoud. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Allahumma inni a'udhu bika an yataqabbatani min ash-shaytan indal mawt." Ki, oh Allah subhanahu wa ta'ala, je cherche refuge auprès de toi contre le fait d'être égaré par shaytan au moment de mourir. Vedir, oh Allah subhanahu wa ta'ala, mo pe demann twa refiz, mo pe demann twa ed, ki opre, ki, oh Allah subhanahu wa ta'ala, tomem ki ena tou kapasite, ed mwa pou mo pa egare o moman ki mo gagn mo lamor kont shaytan. Kifer? Parski o moman kot ou pou gagn ou lamor, lamem shaytan ki pli interese pou ras sa fortinn de iman avek ou. Iman, li kapav, mintnan ou pa pe konn so valer. Ou lafwa, ou krwayans, petet mintnan ou pa pe konn so valer, so grander. Me zour de Yawmul Qiyama, kot pou nafsi, nafsi, letan ou pou al kot enn profet, li pou dir, "Izhabu ila ghayri", al kot enn lot ki pou kapav ed twa. Lerla ki ou pou al konn valer iman. Selwi ki ena iman, par exanp, enn zanfan ki ena so paran devan so lizie, li pa konn so valer. Li pa fer so khidmat, li pa konn so valer. Me samem zanfan, di moman ki li'nn perdi so mama, lerla ki li al resanti, "Mo'nn perdi mo mama, mo'nn perdi mo papa", li al resanti enn douler o profon de so leker. Alor, iman li pli afzal ki sa mama, sa papa la. Parski iman, ou bizin li dan sa mond la, ou bizin li dan kabar, ou bizin li dan axirat osi. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou ki sa lavi la, li enn zwe sa. Ena plizier bann kiksoz ki pou tant ou pou ras sa fortinn de iman la ladan. Me si ou'nn tranpe dan sa zwe de shaytan la, pou ena, wa fil akhirati azabun shadid, dan axirat pou ena enn pinision sever pou twa. Me selwi ki mars dan semin de ihdina siratal mustaqim, Allah subhanahu wa ta'ala dir pou li, mo'nn finn gard enn rekonpans ki nou'nn finn prepare pou li. Vedir pou bann mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala inn prepar bann rekonpans pou li. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki okenn kalamite pa'nn port lor later, okenn kalamite pa'nn finn port lor later, exsepte ki pa'nn finn mansione dan liv. Vedir, fode Allah li'nn mansionn li dan liv, tel sign pou arive, e lerla nou pou trouv sa bann sign la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki bann selwi ki fer avar, bann selwi ki orgeye e ordonn bann dimoun pou fer avar. Par exanp, si nou dir enn personn ki pa kontribie dan moske, Nou pe dir enn dimoun pa kontribie dan moske. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, deza twa to pa pe kontribie, me selman to pe anpes to prosin si kontribie. Me si nou kone sa personn, par exanp, si sa personn pe kokin la, li definitivman li pou gagn so azab, so pinision. E ena pinision ki gagne dan dounia mem, ena pinision gagne dan kabar, dan tom, e ena pinision gagne dan axirat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou enn evennman ki finn traverse dan bann Bani Israil. Dan Bani Israil, ti ena enn personn, li ti pe akonplir swalat, me letan li ti pe akonplir swalat, so mama inn vinn devan laport, inn kriye li trwa fwa. Letan li kriye li trwa fwa, sa personn la, o moman de swalat, li pe imazine, eski mo kontigne mo swalat, oubien mo kas mo swalat, mo al gete mo mama ki pe dir. Finalman, li kontigne so swalat, e mama la finn ankoler, li donn enn bat dwa, inn ale. E dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, fer sa garson la, avan li gagn so lamor, fer sa garson la pas dan enn moman de fitna." Alor, sa personn ki ti pe akonplir swalat, li ti muttaqi, parezgar, li ti drwat, li ti enn personn ki fer swalat, onet. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir ki so mama inn donn li enn bat dwa, enn move dwa. Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, avan ki li gagn so lamor, fer li pas par bann fitna, par bann disansion." Alor, letan inn pase, inn ariv enn moman kot enn madam inn rod fer adilter avek sa personn ki pie la. Me sa personn ki pie la, li'nn refiz li kareman, li dir li, "Inni akhafullah, mwa mo per Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa pou komet sa adilter la avek twa." Madam la inn vir so ledo e finalman li'nn trouv enn berze, li'nn finn fer adilter avek enn berze. Apre ki li'nn fer adilter avek enn berze, alor li'nn finn gagn enn bebe e enn bebe garson. Letan li'nn gagn enn bebe, enn bebe garson, sa madam la inn koumans met tor lor sa personn ki pie la. Li dir li, "Gete, li'nn fer adilter avek mwa e azordi mo'nn finn gagn enn garson." Alor bann abitan de sa landrwa la inn vini, sa plas kot li ti pe fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, zot finn kraz li. Vedir sa plas kot li ti pe priye Allah subhanahu wa ta'ala, zot finn kraz sa plas la. Ti ena lapay, later, zot finn kraz tou. Alor, sa personn pie la, li'nn fer woudou, li'nn vinn kot sa bebe la, li dir, "O bebe, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, dir sa bann abitan la, kisannla to papa, mwa oubien sa berze la?" Sa bebe la, li reponn, li dir, "Sa berze la ki mo papa, parski letan sa madam la ti vinn kot twa pou fer adilter, to ti dir, 'Inni akhafullah, mo per Allah subhanahu wa ta'ala mwa,' me pa mwa ki'nn fer, pa sa personn pie la ki'nn fer adilter, me sa berze la ki'nn fer adilter." Alor, bann abitan ki ti kraz sa plas de lapriyer la, zot dir ki, "O foulan, o intel, mo pou konstrir enn plas pou twa an or pou ki to kapav fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala." Sa personn la dir li, "Non, mo pa bizin bann plas an or pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, me selman, ninport kouma li ti ete, ou ranz li parey, vedir ar later avek lapay, ou ranz li parey, mo pou kontigne fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala." Hadis la, li aret la, me bann oulama karam, li explik nou mintnan. Si ou ena enn mama, enn papa ankor vivan, alor fer so khidmat, vedir okip zot, ninport ki kiksoz ki zot fer, okip zot. Parfwa arive, zot vieyi, zot aze, parfwa zot koz bann parol ki blesan, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, twa, to responsabilite pou okip to mama. Si enn personn li dezobeir so mama, so papa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, avan li gagn so lamor, li pou gout sa fitna la. Li pou gout bann problem avan ki li gagn so lamor. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ki letan enn mousalman, nou gagn hidayat pou et enn mousalman, pou lir kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, nou gagn enn meyer model Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou finn gagn enn meyer liv, Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Laqad arsalna rusulana bil bayyinat." Ki san dout nou finn anvway bann mesaze avek bann prev. Isi, bayyinat, ena mufassir finn dir bayyinat se model ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti enn model, isi bayyinat se sa. E plizier bann oulama kiram finn donn bann explikasion apropo al-bayyinat. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzala ma'ahumul kitab wal mizan." Ki Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway bann mesaze avek bann prev kler, e nou finn desann liv, e nou finn donn balans. Vedir, liv se Qur'an, e dan Qur'an ena bann kiksoz ki bon e ki pa bon. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo'nn donn zot enn balans osi pou mizire, pou gete kot ki pwa li pez pli lour." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Liyaqumun nasa bil qist." E Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou ki bann dimoun mintenir lor lazistis. "Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid." E Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou finn fer desann feray, ena enn pli gran dirite ladan e enn benefis pou bann dimoun. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou ki, o bann mousalman, sa lavi dan dounia la, li enn lavi kom enn vwayazer, li enn lavi zwe, li enn lavi anbelisman, li enn lavi ki ena boukou bann tantasion, li enn lavi ki ena enn zwisans tronpez, e Seytan li tant ou, apre li ale, li kit ou lamwatie semin. Me letan nou etidie Qur'an, nou pou gagn plizier bann verse kot pe adres direk avek mousalman par "Ya ayyuhallazina amanu". Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was sala." O bann selwi ki ena iman, sers led avek lapasians e sers ed avek sala. Vedir avek lapasians e salat ena enn tel kalite ed, nilpar ou pa pou gagn sa ed, sa bann bienfe ki ena dan pasians e dan salat. Sa de kiksoz la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn konsey nou pou fer salat e pou gard lapasians. Parfwa, ou trouv Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ya ayyuhallazina amanu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O bann selwi ki ena iman, haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, res dan laverite e letan zot gagn zot lamor, gagn zot lamor kom enn mousalman. Vedir, koumansman, premie zour dan sa mond la, ziska ou dernie lesouf dan sa mond la, Seytan li la pou tant ou pou ras sa fortinn de iman la. Azordi, plizier fason nou pou trouve kot Seytan li pe atake pou ki li ras sa fortinn de iman la dan plizier form, dan plizier fason. Petet, enn personn li kapav dir ou enn meyer parol, enn zoli parol, me anverite, Seytan pe servi li pou dir ou sa. Seytan pe servi li pou dir ou sa. Kifer? Parski so niyat, se pa pou ed sa personn la ver le drwa semin, me so lintansion, se zis pou egar sa personn la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ki parey kouma dan nou takdir, dan nou destin, nou pou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li raport enn hadis, Abdullah bin Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu raport sa, li dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa huwa sadiqul masduq. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, summa yakunu alaqatan mithla zalik, summa yakunu mudghatan mithla zalik, ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات، بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. Vedir, letan enn bebe li pran nesans dan vant so mama, enn mond pou li kot li ti pe manze, li ti pe bwar. Enn mond pou li, pou li ti pe viv. Alor, apre 40 zour, li vinn enn boul disan. Apre 80 zour, li vinn enn bout moudra, enn bout laviann. E dan 120 zour, li fer pran form. Allah subhanahu wa ta'ala dir ki, o bann malaika, soufle rouh ladan. Me avan ki soufle rouh, bann malaika ki zot dir, بكتب رزقه وأجله, li dir, ena bann kat kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala mansione. E enn parmi ladan, li dir, بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. Li dir, gete sa personn la, ki li pou manze, ki li pou bwar. Gete sa personn la, ki dan so takdir, dan so lavi, ki ena maler oubien lasans oubien maler. Oubien gete so amal kouma pou ete, eski so amal pou bon, eski so amal pou move. Vedir, Allah subhanahu wa ta'ala okouran de nou lavi ki nou pou arive dan lefitir. Alor, avan ki Allah subhanahu wa ta'ala li okouran de sa, me avan mem li prevenir bann mousalman. Ki, o bann mousalman, sa lavi la, li enn anbelisman, ena plizier bann kiksoz ki fer li paret zoli, me anverite, se enn anbelisman de shaitan. Letan nou pou lir Koran, boukou bann ayat, bann verse ki nou pou gagne kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ki, o bann selwi ki ena iman, pa rant dan sa latrap de shaitan la, parski limem enn lennmi deklare pou ou. Mintnan, kouma ou pou al kone ki eski amal, aksion ki ou pe fer, eski li bon ou pa? Kouma nou pou al rekonet sa? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Al-Hadid, li dir nou ki mo'nn finn donn zot al-mizan, balans. Vedir, mo'nn donn zot Koran dan enn kote, hadis dan enn kote, alor zot aksion ki zot pou fer, zot baz li lor bann Koran e hadis. Par exanp, nou dir, eski enn personn li gagn drwa li fer tilawatul Koran? Alor, nou al rod bann verse ki apropo Koran, bann hadis apropo Koran, e nou gete eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir, sahaba kiram ti pe lir, eski bann tabi'in, bann taba'ut tabi'in ti pe lir? Wi. Alor, nou fer amal la. Me, par exanp, nou dir, eski nou gagn drwa kokin? Letan nou pou ouver Koran, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi ki kokin ena bann lalwa pou li e bann pinision sever pou li. Nou al get hadis. Hadis ki dir apropo sa, hadis dir selwi ki pran, selwi ki kokin, mem si li pran san demande, konsider kom kokin. Alor, si enn personn li kokin, alor ki pou arive? Allah subhanahu wa ta'ala pou pini li. Allah subhanahu wa ta'ala pou anlev baraka. Allah subhanahu wa ta'ala pou anlev rahma e pou met zot dan bann konplikasion. Pou met zot dan bann konplikasion kot zot mem, zot pa pou okouran kot sa fwit la pe vini, kot azordi mo'nn gagn otan problem dan mo lavi. Alor, parey kouma nou dir, montre nou zanfan, fer nou zanfan fer lektir Koranil Majid wal Furqanil Hamid. Sa pou profit limem, li pou profit paran la osi, li pou profit li dan dounia, li pou profit li dan kabar e li pou profit li dan axirat. Letan nou lir hadis, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn sahabiya ki ti apel Umm Waraqa bin Nawfal. Umm Waraqa bin Nawfal, li ti dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti hafiza. Vedir li ti konn Koran par ker. Alor, letan li konn Koran par ker, letan ou konn Koran par ker, Shaitan osi, pa vedir ki Shaitan li zis tant bann dimoun sinp. Pa panse zis Shaitan, Iblis, li tant zis bann personn ki frel-frel. Enn personn ki dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, Shaitan tant li plis ki bann personn ordiner. Dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Shaitan li anbet enn personn ki pres larelizion 70 fwa plis ki enn personn ki sinp. Vedir enn personn ki alim, enn personn ki hafiz, enn personn ki qari, Shaitan li tant li. Kouma enn personn pou kapav tant sa bann personalite la? Par exanp, enn personn lir Koran bien. Li fer lektir Koran extra bien. Alor, Shaitan tant li dan enn fason ki fer zoli lavwa, fer zoli qiraa, koumsa bann personn kapav donn twa larzan. E enn fason kot Shaitan, li anbet bann personn ki ena lintelizans osi. Alor, Umm Waraqa, li ti enn sahabiya ki li ti konn Koran par ker. Alor, enn zour, li vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ou pe prepare pou al fer batay de Badr? O Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul, mo anvi partisipe dan sa batay la." E Umm Waraqa, li enn madam, pe demann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulillah, mo anvi partisipe dan sa batay la." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Be ki to pou fer? Ki fonksion to pou pran twa?" Parski letan al dan enn batay, pa vinn rigole, pa badine laba. Swa ou lavi an ze. Alor, li dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam demann li, "Be ki to fonksion, ki to pou fer laba?" Li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann sahabi ki'nn blese, mo pou okip zot blesir kom enn nurse." Vedir enn personn ki pou okip bann malad. Enn sahabi ki'nn blese pandan lager, Umm Waraqa pe dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo pou ed sa bann sahabi ki'nn blese la." Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Umm Waraqa, retourn to lamezon, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn twa darja shahadat." Vedir Allah pou donn twa darja shahid. Alor, Umm Waraqa, li inn ekout parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li retourn so lakaz. E Umm Waraqa, li ti ena de esklav, enn garson, enn tifi. Alor, garson tifi la, li ti Umm Waraqa so esklav, e Umm Waraqa inn dir zot, "Apre mo lamor, tou bann eritaz ki ena, zot distribie li ant zot. Zot pran tou pou zot. Apre mo lamor." Alor, Shaitan, dan sa fason la, si inn vinn atak, inn fer konplo, sa de la inn fer konplo ant zot. Letan inn fer konplo kont zot, pandan lanwit, inn finn asasinn Umm Waraqa, vedir inn touy Umm Waraqa, inn pran enn lorye, inn touf Umm Waraqa, Umm Waraqa inn shahid. Letan, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Umm Waraqa ti la, dan lepok Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Umm Waraqa ti la, me dan lepok Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, so de esklav inn touy Umm Waraqa. Letan Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, li al okouran de sa, li al aprann sa nouvel la, li dir, "O bann dimoun, resers sa de esklav ki'nn tie Umm Waraqa radiyallahu ta'ala anha." Alor Umm Waraqa radiyallahu ta'ala anha inn kaptir sa de esklav la, e sa, bann oulama kiram dir ki sete premie pandizon ki mousalman inn fer dan Madinatul Munawwara. Premie pandizon, vedir premie dimoun ki'nn pandi dan Madinatul Munawwara, sete de esklav de Umm Waraqa. Alor, parfwa, la nou konpran, dan hadis la, ena plizier bann leson a retenir. Par exanp, letan nou anvi gagn kiksoz, nou anvi atir kiksoz, nou anvi gagn kiksoz, Shaitan vinn fer bann konplo dan nou latet. Par exanp, nou dir enn papa ena eritaz. Li pa ankor partaz so bann eritaz ant bann zanfan. Me Shaitan, li met sa kalite waswasa la, sa kalite tantasion la dan latet bann zanfan, ki, "O zanfan, o intel, fer to papa, to mama sign papie la, to pran tou eritaz pou twa." Oubien, fer bann kiksoz, bann magouy ki to pou kapav pran tou eritaz pou twa. Alor, sa personn la, garson ou tifi, li bizin imazine ki Allah, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, parski nou lavi, nou pa pou kapav viv nou lavi kouma nou, nou anvi. Nou, mousalman, li esklav pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer nou sink fwa par zour nou rant dan masjid, nou vinn fer salat dan masjid, parski nou esklav pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, letan nou banda, nou kreatir, Allah subhanahu wa ta'ala ena enn Rab ki nou ena pou rann kont avek li. E azordi, parfwa arive, nou dir ki non, les pase, oubien li ankor tipti la, li ankor peti la, les li. Me depi peti, si ou pa'nn finn dres ou zanfan, letan li grandi, ou pa pou kapav dres li. Li pou vinn pli violan ki li ete. Pou sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, explik zot zanfan lavi bann rasoul, bann profet. Explik zot zanfan, zot tifi, zot madam, Bibi Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha so lavi, so bann konsey. Pou ki sa zanfan la, depi peti mem, inkilte sa dan li, li grandi avek sa, demin letan li gagn laz piberte, li kone li pe mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tou hidayat pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, pou res avek iman, pou ranforsi nou iman, pou res avek iman, pou viv avek iman, e inshallah nou mor lor iman. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ena enn ser ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer enn operasion, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, fer so operasion pas bien, donn li shifa e kamila, e tou bann personn ki dan difikilte. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala retir zot dan sa difikilte, vers so rahmat, so barakat lor tou bann mousalman. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن